Lectio quintadecima, epistula ad Fabricium. Fabricio respondere debeo. Habesne papirum? Hic est papyrus. Visne atramentum et calamum? Gratias, mihi est stylographium. Incipiamus. Marcus Dupont Fabricio Martini salutem plurimam dici. Si vales bene est, ego valeo. Per libenter epistulam tuam acceptam legi. Tibi gratias multas ago propter benignitatem tuam. Adveniemus Genoam die vicesimo quinto mensis Iuli, ad oram nonam ante meridianam. Cum gaudio vos revisemus et vobiscum plures dies agemus. Salve optime Fabrici, valete tu tuique omnes. Scribebam Lutetiae Parisiorum die undevicesimo mensis Iuli, anno millesimo nongentesimo nonagesimo tertio. Epistulam in involucrum inserum. Inscriptionem scribo, vitacium conglutino et officium cursuale peto. Ni, iatcam esis colonel de Sessardi Ramattuga, menon iuba vietescim ne superic. Lectio quinta decima. Una gremme lectio quinta, via superic, vidon quinta decima. Vietescim ne superic. Lectio insert maisos, se no, era l'icoltaolio pulmes in quinta decima. Epistula ad Fabricium. Epistula Kiri. At, un preposition, mis novap, accusativi, ex itse canet, ad Fabricium. Kes on nüüd näinud seda kuulsat Monty Pythoni sketši filmist Briani elu, kus juudi vabadusvõitleja üritab sinna kirjutada roomlased minge koju, ladina keeles, aga ka just ei oska eriti ladina keelt ja siis tuleb Rooma ofitser John Cleese isikus ja hakkab tal ladina keelt õpetama. Siis seal on üks osa sellest seenist, kus ofitser tõmbab mõõga ja paneb vabadusvõitlejale kõri peale. Et see koht on just selle atiga seotud, et see oli see koju, sõna doomus, võtab lokatiivi, kui on kodus, ja doomi. Ja järelikult liikumine kuhugi on akkusatiiviga, aga seda ati ei tohi olla. Ja see on lihtsalt toomum, toomum. Aga noh, Fabriciusega see probleem ei ole. Nii et siin peab selle ati panema. Ad Fabricium. Aga ka muidugi akkusatiiviga. Teine variant on panna lihtsalt daativisse. Näeme kohe järgnevad laused. Fabricio, respondere debeo. Siin on sõna Fabricius, us maha võetud. Ja asemel on siis o, Fabricio, teine käändkond. Jääb hästi meelde, sest Eesti mehe nimi Marko, no see on siis tehtud nimest Markus, Marko on nii taativ kui ablatiiv. Sellest ongi tulnud ja hea meelde jätta. Respondeere siis vastama. DB on otsetõlkes, olen võlgu. Tänavu romaanikeeltes väga tihe sõna, sest näiteks Hispaanias kuskil baarist või kohvikus lahkudes tuleb visakalt küsida, que te debo, mis ma sulle võlgu olen. Või Kataloonias, que tec või que te dec, sama sõna. Ja. Aga siin ei ole mitte, ma olen võlgu, vaid ma pean. Ja see oolõpp, mina. Pean vastama Fabriciusele. Habesne papirum? Habesne, kas sa omad? Nii on see kas, ja. Eesti, kas sul on? Ja mida sul on sinna, no, kas omad, mida, see on akkusatiiv, papirum, no see on papyrus, aga kuna no, see on selline tänapäevasem dialoog, siis rahud kindlalt autor on mõelnud paperit. Ja? Et kas sul on paperit, kas sul on kirjusmaterjali. Ja miks on nüüd, ma ütlen papirum, siis ma ütlen eestikas papyrus tüüga. Klassikas ajasus tegelikult ladina keeles ongi see üümood rohkem, ja? Et on papirum, aga ma üritan siin praegu kiriku häälsuga lugeda, nii et see on papirum. Iikest papirus. Pika iiga, iik on siin. Lühikesega läks meesso see. Ja. See saab väga täpselt vaatama, sellepärast, et väljas pole õpikuid neid pikendusmärke reilin kuskile märgitav. Nii et. Aga siin on siin. Ja. Iikest. Siin on.
papyrus, nyt on nominatiivis missä. Siinä on papyrus, siinä on paper, siinä on kirjoitusmateriaali. Vis ne atramentum et kalamum. Vis ne, kassatahat, vis, tahat, ne on kasse. Tintti, atramentum. Miksi mä olen siellä pannut nurksuussa musta tintti? Sellepäin, että se on siellä sana seks. Onko tuttava sana musta on se niger, nigra nigrum. Se on väikki must, mutta inimrassi nimi on neger. Sellepäin, että no, ihmiset on niin jumekkat. Ja. Aga onko teine sana musta kohta on se ater, atra atrum. Se on selline matim, matmust. Ja tinti ei kirjuta mingi läikkiva tussiga, ta kirjuta tavaliselt musta tintiga. Atramentu. Et kas sa tahad musta tinti või tahad tinti, et kalamum ja otseselge siis pilliroo sulge. Aga jällegi, see on selline moodsam dialoog, nii tänapäevasem olukord, nii et lihtsalt võib-olla siis sulge. Et kas sa tahad tinti ja sulge. Et ta vastab, gratias, mihi est ilografium? Gratias. Tänan. Mihi est? Kattub väga ilusasti eesti keelega. Mihi on staativis, taativ, alalütlev kääne. Mul on, mihi est? Stilograafium. On ka tehtud moodsam selline sõna. Suleb ja Rooma impeeriumis ei olnud sellist asja. Incipiamus. Incipiamus, siin on konjunktiiv või subjunktiiv. Sama asjaga hea lapsel mitu nime, ja? Mõnes grammatikõpikus on subjunkti, mõnes konjunkti. Otseselge siis alustage, see mus meie, aga võib kõda alustame. Marcus Dupont, Fabrizio Martini, salutem plurimam dicit. Marcus on siis Marcus või Margus. Nüüd on see, et see nimede muutmine, ja see nimede muutmine on leebem ja karmim. Et kui mõtleme kas või see René Descartes peale, keda ma siin pidevalt kasutan näitena, tema on see karmim muutus ja Renatus Cartesius, et nii eesti kui perekonimi on ära muudetud. Ja? Aga on ka selline leebem variant, kus perekonimi jäetakse rahule ja siin näeme ka seda leebemat, et eesti on ta ladinapäraseks teinud, aga prantslased, ja? Siis perekonimi on jäetud prantsuspäraseks. Esimese on lääne, siis Marcus Dupont, ja kelle ta kõrta Fabrizio Martini, keda Fabricius Martinile või Martinile või siis prantsuspäraselt. Ja kui ma tean, et see ta perekonnime siin muutnud ei ole. Just sellest käende lõpus näengi ära, sellepärast, et kui ta eks perekonnimega ära muutnud, siis oleks Martino peaks olema. Et see Fabrizio on teise käendkonna taativi lõpp, et usle vooks, aga siin perekonnimel ei ole näha, et ussaks sooks minna. Järelikult tuleb siin kasutada kolmanda käändkonna lõppu, et see Martini. See on saamis see au isale ja pojale, see katoliku see palve, see Gloria Patri kolmandas käändkonnas, et filio teises käändkonnas. Ja siis tuleb see salutem plurimam dicit, see on selline standard kirja algus. Roomas niimoodi alustati kirju. Võib-olla teised salutem dicit, tervituse ütleb. Või no, klassikadel kõik salutem dicit. Ja. Ja kui mina kõrtan asjane, kes kirjutan, ma kõrtan lihtsalt salutem dicit. Et ma nii isaka seda halles salutem plurimam dicit. Aga võib-olla peaks olema. Kes teab? Siis tuleb veel üks standard algus. On nii standard, et isegi ma googelsin, nägin isegi T-särke selle algusega, et võib ka tähed panna lihtsalt S, V, B, E, E, V. Ja. Kõik saavad aru, mida need tähed tähendavad. Siin vaales veene est, ego vaale. Kui sa oled terve, kui sa oled tugev, kui sa oled jõuline, veene est on hästi. Ego vaale, mina olen terve, mina olen tugev, mina olen jõuline. Ja kaugem tõlge, kui sul on kõik hästi, on hästi, mul on kõik hästi. Perliventer epistulam tuam acceptam legi. Perliventer, määr sõna, suure hea meelega. Legi on see No see siuks see auk minevik, et see on see venividiviitsi, tulin nägin võitsin, leegi, lugesin läbi. Mina lugesin läbi, epistulam tuam, sinu kirja ja see acceptam käib ka sinna juurde, sinu saadud kirja. See kõlab eestikeses see lause väga veidralt,
see on suure hea meelega lugesin läbi sinust saadud kirja. See on natuke käänet vahetada. Siin on tähtis on tähelepanu pöörata, et see on nüüd sihitis ikkagi, et asjanega saab akkusatiivis, aga eesti keeles muidugi ei saa olla, nii et kui ma lugesin läbi, siis mille, nii et. Et sellist asja eesti keeles lainekeda tõlkida genitiiviga nüüd kindlasti ei saaks. Tibi gratias multas ago propter benignitatem tuam. Tibi sulle gratias multas suur tänu. No see on muidugi naisso mitmus akkusatiiv siin. Suuri tänusid, siis ma ei tea, kuidas seda tõlkida. Ago teen, avaldan, propter on tõttu, ma akkusatiivisin. Benignitatem tuam hea soovlikkuse tõttu, sinu hea soovlikkuse tõttu. Jällegi eesti keeles kõlab veedralt, siis võib-olla suur tänu su hea tahtlikkuse eest või suur tänu sulle hea tahtlikkuse eest, midagi sellist. Adveniemus genuam die vicesimo quinto mensis juuli. Adveniemus, see on tulevik siin pika eega, ja, mus meie saame saabuma. Nüüd on see koht, kus John Cleese Monty Pythonist mõga tõmbas ja kõri peale pani. Et siin on nüüd linn nimega Genua, millel on olemas lokatiiv variant. Järelikult see liikumine läheb puhtalt akkusatiiviga ilma ees sõnata. Adveniemus Genua. Saabume Genuasse. Millal? Die, päeval. Vicesimo quinto. Siin on eesti keeles raskem kui ladina keeles. Et lasin kas läbi vablati või eesti, kas on see viiendal, on alal ütlevast, mida on 25. Vicesimo quinto. Ja mis kuu, ehk mille? Mensis juuli. Eesti, kas juulikuu. Julius Caesari kuu 25. päeval. Adoram nonam ante meridiana. Aat tähendab siin paiku. Aga akkusatiivi nõue jääb. Adoram nonam ante meridianam, 9. Ennel on see tunnipaiku. Jällegi, see on nüüd tänapäevane olukord, sest muidu oleks see lause katke ikka väga totter. Sest 9. Tund oli tundesüsteemis, mida oli, vaid kon tänapäevani, kes kasutab tundesüsteemi, on kell 3. Cirka kell 3. Et siis on miks ingliskasse noon on keskpäev, siis on sellepärast, et suure paastu ajal ei tohti enne kella 3 süüa ja siis mõned asjad parem süüa, siis lükkasid kella 300 palved, kellest kesva oli vara. Et sellest jäi siis selline huvitav tähenduse nihe veel inglise keelde ka. Nii et 9. enneloose tunni paiku, umbes kell 9 hommikul. Ante meridianam, jällegi see või inglise keeles on 12 tundi, mitte 24 tundi tavakasutuses. Siis on see ennelunate pärastlunat, et sellest ennelunate AM, see AM tulebki Ante meridiana. Nii. Cum gaudio vos revisemus. Cum gaudio, mõnuga, naudinguga, rõõmuga, cum noob ablatiivi, näeme siis O lõppu, teine käändkond. Vos teid. Ja siin on nüüd unikaalne võimalus, et kuna siin on tegemist kirjaga, siis ma saan siin näita seda väga lihtsalt fakti, et ladina keeles on, et ladina keeles ei ole seda visakat teietamist, et on sina ja siis on teie, et ma saan panna eesti keeles kohe selle väikese teega ja siin näitan ära, et see ei ole üks inimene, vaid mitu inimest. Et muidu mul oleks eesti keeles suure teega siin, jah. Nii et rõõmuga saame teid uuesti külastama, revisemus, must lõpp meie, ehk siis rõõmuga külastame teid jälle. Nii. Et vobiscum plures dies agemus. Jällegi agemus, tulevik meie saame veetma, kellega vobiscum teiega. No, see paks vobiskum rahu teiega. Moodi teiega. Plures dies, väga palju päevi või lihtsalt palju päevi ka tõlkida. Iga rohkem päevi tõlkida.
No, see on imelik eesti keeles siis. Eesti keeles oleks kõige parem öelda. Ja veedame teiega palju päeva. Nii. Salve optime fabrici. Salve, see on see, mis tänapäeva keeles on lihtsalt tere, ja salve. Aga kui on mingid kirjandusteosed, siis kiputakse tõlkima mingi ole tervitatud või tervitan sind. Ja. Optima fabrici, see on vokatiiv ehk ütte kääne. Nominatiivis oleks siis optimus fabricius. Näeme kahte erinevat lõppu, us lõppu ja ius lõppu. Us lõpp läheb eeks, optime. Ius lõpp läheb siin pikaks iiks, näeme, ja fabrici. Et tervitan sind parim fabricius. Veidralt eesti keeles on suurepärane fabricius, täiuslik fabricius, fantastiline fabricius. Valete tu tuikve omnes. Valete, siin on mitmuse vorm, ja olge terved, olge tugevad. Tu, sina. Tui on genitiiv, ehk siis enne tuleb öelda jaa, see kvee on jaa, ja, ja kõik. Suu. Ja kui siin lõpeb nagu ära. Aga siin tuleb eesti keeles nüüd juurde mõelda. Juurde mõelda pereliikmed. Et olge terved sina ja kõik su pereliikmed. Ehk siis jõudu sulle ja kodustaja. Scrivevam Lutetia Parisiorum die undevicesima mensis juuli. Nii scrivevam. See on see kirjeldav minevik. Ja. M, mina, seal näitab lõpus, ja see baan näitab seda kirjeldava mineviku vormi. Kirjutasin siis Lutetia, see on nüüd lokatiiv, vana Pariisi nimi oli see Lutetia. Ja. Siin ongi otsas, kes pariislaste Lutetia. Parisiorum on see mitmuse genitiv. Ja. Aga siin on nüüd eesti keeles Pariisis. Kirjutasin Pariisis, millal? Nii, die on jälle päeval, ablatiiv. Nii, lõpune viies käändkond. Nüüd on undevicesimo. Undevicesimo. See on vicesimo on 20. Võtame ühe maha see un, eks ühe maha. D, 1, 20, eks siis 19. See on veider number või arv roomastel. 19. Ablatiivi lõpuga. O lõpuline ablatiiv. Meen siis juuli, mis kuu? Juulikuu. Juulist ees on kuu. Nii, kirjutasin siis Pariisi 19. juulil, mis aastal anno millesimo nonagesimo nonagesimo tertio. Anno on saamis anno domini, issand aastal, anno, annus ablatiiv, teine käändkond. Eesti keeles nüüd 1993. aastal, näeme sõna kolmandal võtab ainult selle alalütleva, aga ladina keeles on läbi ablatiiv. Jällegi saame eesti keeles natuke raskem nii-öelda vaatama. Nii et millesimo nonagesimo nonagesimo tertio tähendab siis 1993. aastal. Epistulam in involucrum insero. Nii sisestan eesti keeles mille, aga ladina keeles siitse kääne kirja. On ladina keeles siis akkusatiiv. Kuhu siis liikume millegi suunas on akkusatiiv, siin on sisse, nüüd involucrum ümbrikusse ja insero siis sisestan, panen sisse. Panen kirja ümbrikusse. Inscriptionem scribo. Nii scribo, eesti keeles ka sõna ilus sõna, mis kriban, no, viisakumas keeles siis kirjutan. Kriban, sisse kribamise, inskriptsioonem. Aga no inskriptsioonem on tegelikult aadressi siin mõeldud. Nüüd kirjutan aadressi. Nüüd on pitacium conglutino, conglutino, kleebin, lõpuline mina. Nüüd pitacium, jah, margi, kas ta nüüd vanasti Roomas oli mark. Ma vaatasin järgi, see on tulnud kreekalisest sõnast, mis tähendab sellest silti ja sellest silti on, mis pandi ka veini amfrate peale. Et siin on tõlgitud margiks. Ja. Peab otsima sõnu, kui ei ole. Et officium cursuale peto.
kuhu suundun? Suundun postkontorisse. The officium, büroosse, kontorisse. Kursuaale, sest on see kuller või ka see sama kurs. Kurs midagi suunda. Ja peto suundub siin. Ei ründa postkontorit, lihtsalt suundub siin. Lectio quinta decima, epistola ad Fabricio. Fabricio respondere debeo. Habesne papirum, ices papirus. Viste atramentum et calamum? Gratias, mihi est stilografium. Incipiamus. Marcus Dupont Fabricio Martini salutem plurimam dicit. Si vales bene est, ego valeo. Per liventer epistulam tuam acceptam legi. Tibi gratias multas ago propter benignitatem tuam. Adveniemus Genoam die vicesimo quinto mensis Iuli, ad oram nonam ante meridianam. Cum gaudio vos revisemus et vobiscum plures dies agemus. Salve, optime Fabrici, valete tu tuique omnes. Scrivevam Lutetiae Parisiorum die undevicesimo mensis Iuli, anno millesimo nonagesimo nonagesimo tertio. Epistulam in involucrum insero, inscriptionem scribo. Vitacium conglutino et officium cursuale peto.